Квез чизва хьи, михьиз чи гьукуматда, Дагъустанда ва чи районда комсомолдин 100 йис къейдун патал мярекатар тухузва, план кьабулнава, оргкомитет тешкилнава. Мукьварал жезва мярекат, мукьварал жезва юбилейный югъ, югъни тайинарна кӀанда чна. Ва амай чна кьиле тухвана кӀанзавай кӀвалахарни веревирна кӀанда. Буюр, вуж я ответственный, жавабдарвал, ни хьайила. Общий тир за апрелдин вацра распоряжение кьабулна главы муниципального района, тестикьарна план мероприятий, состав оргкомитета, тухун патахъай мероприятияр комсомолдин 100 йис тамам хьуниз талукьарнава. ЦӀинин йисуз, 29-лагьай октябрдиз и вацра 100 йис тамам жезва Всесоюзный Ленинский коммунистический союз молодёжи арадал атайдалай кьулухъди. Ну, гьа пландин вилералди гьаманвай тир, поручатьнавай тир чи ответственный муниципальный учреждениейрин руководителриз чпин планар гьазурна, представить авун патахъай администрациядиз. И кӀвалах управление образованиеди гьазурна, вичин план ракъурна, килиг культуради, отдел культурада, и чи муниципальный бюджетный учреждение, комитет по спорту, делам молодёжи и туризму, чаз килиг мероприятийрин план гьабуру атанвач, каникулди атанвач. В целом, лагьана кӀан жеда, мероприятияр гьелбетда тухузва, планда авай вири мероприятияр сад хьиз кьиле тухуз жезвач, четинвилер ава тӀимил кьван. Чи инсанар тӀимил кьван, ихьтин общественный абурувай, ихьтин ихтилатар чна ацукьайла ийизва. Ахпа са герек хьана са круглый стол тухудайла, са мидайла, и четиндиз, четинвилер аквазва и администрациядани, и гьа кӀвалахдин чахъ галаз сад хьиз кьиле тухузвайди район, местное отделение Коммунистической партии Российской Федерации, гьадазни четин жезва. Ну, ятӀа, гьакӀ ятӀани, кьилди ихьтин фена ихьтин абур, встречаяр кьиле къачуртӀа, ЦӀийи хуьруьн юкьван школада комсомолдин ветеранар тир чи, са кьадар йисара, 80 лагьай йисара, сад лагьай секретарь хьайи районный комитет комсомолдин Османов Дарий Ильич ва Ханбалаев Валентин Луханович, аялрихъ галаз встречаяр хьана, чи телевидениеда къалурна. Ну, гьа и кӀвалах, ам патахъай, информационный ихьтин тешкилун патахъайни са жуьредин кӀвалах тешкилна жавабдар ксари. Кьилди къачуртӀа, заз лугьуз кӀанзава чухсагъул районный газетдиз, чи редакциядин газетдиз, чи Хазран Касумоваз, гьам газет вири гьадалайди я. Ахпа еке абур акъуднава аниз, тарихдиз талукьарнавай чи комсомолдин архивный отделдай къачуна гьахьтин данныяр. Кьилди инсанрикай, комсомолдин кӀвалахай, и хъсан хьтин абур ава, и чи Лезги газетдани ава хъсан материалар, гьам чи райондин руководитель комсомолдин организациядин райондин хьи Гаджиев Максим Магомедович, маса инсанрикай, комсомолдин уьмуьрдикай, и школайрани исятда гьазур жезва ихьтин пландихъ галаз мероприятие, кьилди школайра, Агъа СтӀал Къазмайрин, Цмурдал ихьтин мярекатар тухун патахъай гьазурвилер аквазва. Ну, амазма кимивилер, кьил къачуртӀа, чи планда авай мероприятие сентябрдилай, алатай варцаралай даже башламишна, выставкаяр авун патахъай чи ктабрин, комсомолдин уьмуьрдиз, герои комсомола, гьадан хьтин образ, стройкайриз, маса хьтин вопросриз талукьарнавай планда. Ну, зун фена килигай вахтунда чи центральный библиотекада са хьтин выставкани гьелелиг авач, гила абуру организовать лугьуз. Авазва чна объявитьнавай тир, намечатьнавай тир тухун конкурс рисунков, посвящённых комсомолу. Рисункарни жезвайди я комсомольский стройкаяр, гьабур гзаф авайди хьтин и кӀвалахдани. Художественный школадин директордиз и вопросдикай хабар авач, накьван юкъалди и месэладин патахъайни. Кьилди къачу, гьадалай алатнани, кӀандайвал хьтин кӀвалах ихьтин вичин дуьз къайдада чагай са учреждениедани, са хьтин направлениедани дуьз къайдада тешкилиз хьанвач. Вучиз лагьайтӀа гьам гьа кӀвалахдин шагьид язва, чи телевидениеда, сайтда практически материалар авач, и чи мярекатдиз талукьарнавай. Телевидениеда ахьтин школайра, маса хьтин культурадин учреждениера тухузвай хьтин мярекатар чи планда къалурнавайвал, Ну, еке я, тухвана кӀанзавай мярекатар екебур я. Гьа вопросрин патахъай спортивный мероприятияр, образовательный учрежденияр, мизабур лап кьит я, рази жедай гьалда гьелелиг авач. Ну, гьадахъ галаз сад хьиз, гьелбетда, комсомолдин чна мероприятияр, чи пландин бинедаллаз, 29 лагьай март, адаз, октябрдизни тухунин месэла. Гьадахъ галаз сад хьиз, чаз хтанва, республикада авазва оргкомитет комсомолдин, гьада оргкомитет возглавитзава Сулейманова Зумруд Запировна, первый секретарь хьанвайди эхиримжи комсомолдин, обком комсомолдин, глава муниципальный райондин, гьадан чар хтанва, и гьада лугьузва, гьа чарчел лугьузвайвал, 24 лагьай адаз октябрдиз республикада урусрин драмтеатрда сятдин 3-даз тухузва мероприятие, посвящённый столетию комсомола. Гьаниз аманва, приглашатьнава чи райондани глава муниципальный район кьиле аваз, 15 кас ибарат тир делегация, исятда чна гьабурун арада хьана кӀанзава ветеранар комсомолдин, исятда авай молодёжный организацийрин активный абур, молодёжный парламентдин членар хьана кӀанзава. Гьабурун патахъай чна кӀвалах тухузва, вуж анида включатьзава, гьабур гьинин вопросар. Гьадалай алатна, гьелбетда, 29 лагьай октябрдиз мярекат тухун патахъай торжественный мероприятие, Нариман Шамсудинович, чахъ галаз чи предварительный ихьтин ихтилатар хьана, гьеле окончательно чна решение кьабулнач, гьихьтин формат гьада тухуни, гьихьтин жеда, гьина тухуда, чӀехи залда тухудани, тахьайтӀа фойеда, муькуь гъвечӀи залда тухудани, ветеранар галаз примерно, столри, гьабуруз хьтин са гъвечӀи хьтин столар тешкилна, и концертный программадин вопросар, ихьтин вопросар тухун патахъай чна ихьтин кӀвалахар. План кьабулай вахтунда администрацияда чна чи планни тестикьарна, авазва чна са по плану исятда чна кӀвалахзава, школайра тухузвай мярекатар, спортивный состязанияр, конкурсар. Ахпа гьадалай галаз сад хьиз къведай неделяда, 17 лагьай числодиз алатзавай гуй, ну, Къазмайрин школани Цмуррин школа жеда встреча, гьанал шун жеда. Гьадахъ галаз сад хьиз, чи Геройри Россиядин тӀварар алай школаяр, чи Кьулан СтӀалрин школани КӀирийрин школа встреча жеда именно в рамках подготовки проведения дня рождения комсомола. Соответственно, вири организаторри, школайрин заместителриз, директорриз чпиз, это, чпин контрольдик кваз гьа мероприятияр чна кьиле тухузва, соответственно, абур сайтрални эцигзава и телевидениедани къалурзава. Исятда гьахьтин мероприятияр активизировать хьанва. Единственное, инал лагьайвал, чи библиотекайрани чаз авайди ктабарни, гьабур ктаб, книжный выставкаяр гьелелиг хьанвач. И, соответственно, конкурсарни тухузвай школайра, это, гьелелиг, это, дуьздаказ итогар яна хьиз финальный часть гила муниципальный этапдин абур, гьабурни кьилиз акъатнач, гьабурни хъжедай. Это тоже будет. Так, чнани гьа пландин бинедаллаз чи абур планни туькӀуьрнавайди я и мероприятийрин. Ахпа инал и планда и къачуртӀа чна и абур патахъай, выставкаяр патахъай, ингье выставкаяр 16-даз гатӀунзава, 16 лагьай октябрдиз, 29-даз, ихьтин 29-далди вири чкайра, вири хуьрера библиотекайрин выставкаяр ийизвайди абурун. И произведения о комсомоле. Ахпа мад и беседаяр в битвах рождённый, в труде закалённый, октябрдин вацра библиотекайра тухвана кӀанзавайди я. Торжественное собрание, инал гила, инал ихтилат аватна, амма эхир, ам финальный, ам гьикӀ тухудатӀа, ну, за килигайди я вири анриз, ихьтин вири чкайрин абуруз, ара виринра, саки вири чкайра, шегьерра, виринра къал торжественное собрание, посвящённое столетию ВЛКСМ. Это наша с тобой биография хьиз, сака вири чкайра гьакӀ тухузва. Ахпа чна конкурс рисунков, летопись комсомола, октябрдин вацра и художественный школада за дуьз лагьайтӀа махтармишнавач, за исятда хъфейла верно адаз, адахъ галаз рахан хъийида, выставка рисунков авун кӀанзавайди гьа, и торжественный собрание жедайла, гьабур янавай, гьа абур, гьа выставка чна гьанал демонстрироватьда, къалурда, гьакӀани гьа чпин идарадан эцигиз тада. Ахпа и музейда «Трудовые ратные подвиги наших земляков-комсомольцев» мероприятие Гьам анал алай куьгьне альбомар ава чаз и комсомолдикай, пуд куьгьне альбом, гьа девирда, гьа йисарин, гьабур демонстрировать ийиз, гьахьтин кӀвалахни гьа им чна телевидениедани къалуриз сада. И чи къени ихтилат хьанвайди адахъ галаз ана. И художественный фильм «Как закалялась сталь» и «Молодая гвардия» къалурдайвал. Гьабур чпиз килигиз исятда авачиз хьайитӀа, за абуруз жагъурна, за гуда. Ахпа чна ана адаз 27, 28 лагьай числойриз чна это, ада внешний усилительда, ада абур гуда, ихьтин концертар гуда чна. Амма «Музыка прошлых лет» лагьана, амма тӀварни, амма «Не расстанусь с комсомолом» лугьуз, гьахьтин, гьа манийрин, гьа девирдин манийрин ихьтин концерт гуда чна. Ахпа инал и чи «Вечер встречи поколений» лагьана, Лидерда и Ярагьмед Мирзоевича гьазурзава са, амма ихьтин хъсан круглый стол, 27-диз жедани, 28-диз жедани, гьам Лидердин абурухъ галаз гьам са группа ава чпин передача тухузва, «Вахт ва инсанар» лугьуда, гьабурухъ галаз гьана гьада гьазурда са хъсан, амма гьам чна ахпа и чи адани гуда, маса телевидениеда. Им ахпа инал абурни, и абур. Инал сайт лагьайвал, сайтда ам авач чаз исятда, зун килигна абуруз, посвящённый абур. Гьа адаз, гьа столетиедиз рубрика сайтда, и официальный группа ихьтин, ам в соцсетях, иман и октябрдин 15-лай кьулухъ ам авуна авуртӀа, за чиз, гьаман хъсан кӀвалах жеда. Ну, абур ийизвайди кӀвалах ийизва чаз, дуьз лагьайтӀа, и ам и напряжённый аман, и варзни, и варз, октябрдин варз. Чи вилик исятда чӀехи ам квайди ихьтин сувар. И гьа суваризни чна гьадан ранг гуда, Етим Эминан, ам основная тема ам жеда. И праздник национального ковра, и День дагестанской культуры и языков, ам яз 21 лагьай числодиз югъ определитьнавайди, ам базардин къвал аватнава, чун гьавадиз килигна, за чиз, квехъ галаз меслят авуна, 23-аз эцигдани, гьи юкъуз эцигдатӀа, чна гьа юкъуз. АтӀа и йисара тухвана пуд, 14 лагьай сефер тухузвайди ам. Гьам чна, за чиз, икьван чӀавалди адаз ихьтин ам ганвач, Дагъустан телевидениедай, гьанрай, газетрай абуруз эверна, ам хъсандиз фин ийизвайди чна, гьам заодно и отчётный концертни чи абуру чкайрал алай абурун, и коллективрин, сельский дома культуры. Гьанал чна, анал ихьтин тамамардайла, ам комсомолдикай ихьтин маниярни кхьенвайбур, комсомол мехъер ава кхьенвай чаз. ЦӀийи запись кьуна, гьахьтин са шумуд мани гьанал тамамарнида, гьанал чна озвучиватьда, амма гьа адазни талукьарнавайди яз и сувариз, комсомолдиз. Библиотекайра вуч кӀвалах тухузва? Библиотекайра, инал лагьайвал, за «Битвах рождённых», беседаяр тухвана кӀанзавайди вирида, и вири чкайра организоватьна кӀанзава абур, выставки книг с 16 по 28 число, по 29. Чна, конечно, общественный организациядин чи адани определённый ихьтин пай кутаз алахъна, гьелбетда, им чаз прямой талукь кӀвалах тирвиляй. Ахпа лично за, вот, лап заседание хьайидалай кьулухъди гаталай башламишна, значит, мумкинвал хьайи вахтунда, значит, школайрихъ галаз, в основном через, исятда молодёжь, в основном, амма ихьтин мероприятияр чна тухузвай школайра язва. Гьанриз физ алахъна, гьана руководстводихъ галаз, значит, директор хьуй или завуч, организатор, в основном, значит, гьабурухъ галаз ихьтин ихтилатар, гьи формада тухудатӀа, гьикӀ тухудатӀа, квез фикир гудатӀа, архивный материал гьазурун, гьикӀ строитьдатӀа, значит, встречаяр, примерно, гьахьтин месэлаяр гьазуриз алахъна, инал лагьайвал, алатай вацра организаторрихъ галаз школайрин кьиле фейи совещаниеда иштиракна, гьабурухъ галаз, значит, обсудить авуна и мероприятияр практически кьиле тухудатӀа. Яни инал чна исятда лугьузва ман, месела, этот, фотоконкурс хьуй, значит, тухузва встреча хьуй, масабур, гьабур гьикӀ, гьабурун механизм, гьам конкретно гьабуруз гьихьтин воспитательный значение гудатӀа, гьабурукай результат гьикӀ хкудатӀа, къенин йикъаз гьикӀ хкидатӀа гьа абуру передовой опыт комсомолдин. ГьакӀ просто фотоконкурс, гьакӀ концерт, гьакӀ встреча тухвай вахтунда, вот, гьадаз мана, гьадан мана, качество мероприятиедин, гьи цифраяр лугьуда, гьихьтин ихтилатар лугьуда, гьабуру жегьилриз бегенмиш хьун патахъай, къенин йикъахъ галаз кьадайвал гьабур гьикӀ гъида, и пока вуч авун герек я молодёжный движение районда, воспитательный кӀвалах, значит, хъсанарда. Вот гьа и, адал, гьа и кӀвалахдиз фикир гуз алахънава. Нариман Шамсудинович, ну, ЦӀийи хуьре хьана, ана чаз иштиракур чкаяр хьайина лагьайвал, нормальный ихьтин, пис хьанач ихьтин встреча, чпивай жедайвал ихьтин тухвана. Ну, накь зун адаз килигна, Герейхановский школадин адаз. Значит, ихьтин са бязи месэлаяр авазва, фикир гана кӀанзавай къедлай алукь тухун хъийидай вахтунда, заз чидай гьалда. Месела? Месела, за гьисабзава хьи, значит, гьакӀ встреча ва гьакӀ беседы, гьакӀ ветерандихъ галаз встречаться хьайитӀани, или гьакӀ просто касни галачиз мероприятие тухуз хьайитӀани, са определённый ихьтин ам лейтмотив, са ам квинтэссенция, как говорится, мероприятия гъана кӀанзава. ГьакӀ дежурный мероприятие хьиз, обязаловка хьиз, сверху сказали, в плане есть, мы провели. Вот. Ну, гьикӀ лагьана хьи, конкретно вуч лагьана хьи, за икӀ ийида, например, за меслят къалурнавурди, за ихтилатар дахтунда организаторриз гьакӀ лагьайди. Куьне тухузваз хьайитӀа, фикир це ихьтин кӀвалахдиз. История села. Гьи вуч кӀвалахрал машгъул тир район, куь хуьр, куь хуьре авай инсанар гьа девирда. Вот, комсомолдикай рахазвай девирда. Комсомолди жегьилри гьикӀ иштирак, конкретно гьи кӀвалахра, именно. РикӀел аламукьда, са ни ятӀани тӀварар кьуна, са ихьтин мероприятияр, хуьр кӀеве авай вахтунда, хуьруьз четинзавай вахтунда, ни куьмек гана, ни гьи комсомол вуж тир, муькуь тир. А тахьайтӀа куьне килиг хьи, абуруз, месела, накьван передача ийизвай Герейхановский школадикай. Ну, зи кьил акъатзавач, ну, в общем, честно говоря, вот, гьада вуч гузвайтӀа гьахьтин, ада, яни хуьруькай са ихтилатнавач. Исакова Рабият комсомолка яз, депутат Верховного Совета РСФСР хкягъайди Герейхановский совхоздилай. Идан тӀвар авач са ихтилатдани. Вот. Бригадирар авай тир комсомольской молодёжи, бедный время. Герейхановский садоводы, вот, гьахьтин ихтилат, ну, как-то и чна ийизва и ихтилатар на реальную какую-то материальную почву района, вот, конкретные дела района, гьабурукай фена кӀанда. Ахпа хьана кӀанда къе гьикӀ аватӀа молодёжный движение, гьа школада, хуьре, районда. И чна гьабурукай вуч хъсан шейэр гъидатӀа къенин йикъаз, пакагьан йикъаз. Ихьтин ихтилатар хьана кӀанда. А тахьайтӀа, Остап Бендера лагьайвал, я хороший комсомолец. Кстати, а кӀвалахар гьа вахтунда высмеиваться тир, ам куьгьне формаяр кӀвалахдин, значит, цӀийи формаяр хьана кӀанда, новизна хьана кӀанда, творческий подход хьана кӀанда, школьникрин, педколлективрин чпин инициатива хьана кӀанда, гьа им тухун мероприятие чпинбур лагьана, чпи тухузвайди лагьана, чун ветеран къведа, гьада са вуч ятӀани лугьуда, или чна вуч ятӀани, чна фотоконкурс тухуда, чна сайтдиз акъудда лагьана ва гьа собраниерал, встречайрал, значит, определённые решения кьабул жезвайди. О возрождении тимуровских команд конкретно, допустим, чпин инициатива яз. Чна ина создавать лагьана ва. И за, значит, хъсан момент язва, ихьтин халкьдихъ галаз, жегьилрихъ галаз воспитательный кӀвалах тухуда, исходный ихьтин ам язва исятда, волна гьахьтин использовать авун вири уьлкведа, торжественныйдаказ столетие комсомола кьиле тухудай вахтунда какие-то инициативы там, или новые инициативы, или из прошлого, из комсомола. Къачун гьахьтинбур, решенияр кьабулрин прямо гьа встречайрал, чи коллективда чнани ихьтин кӀвалахар хкида комсомолдин лагьана. В частности, гьанал алай чна лугьузвай тимуровский командадин месэла хьайитӀани, вот пришкольный участокар, ученический бригадаяр, икебуру тахьайтӀани са гъвечӀи звено тешкил хъувун, чна опытар эцигун. Ингье Куркентский школадин гьа ихтилатар хъсан хьанва, Ресудин муаллимди уже подхватитнава зун фейиди гьа школадиз, за лагьай предложение опытный участокар я лагьана. Яни чпиз аялриз гьикӀ кӀанзаватӀа, гьа и мероприятияр тухудай вахтунда за чиз, чна обязательно гьабуруз фотоконкурс твах, книжный выставка твах лугьунлай къецяй, тӀимил тухурай. ТӀимил хьуй, гьангула хьуй куьрелди. Ина планар авунва, районадин авунва, отдел культурдин авазва, сабур агакьнава, сабур агакьнава, сабур тухузва, сабур тухузвач. Значит, школайри чпи, вот, чавай и кӀвалахар, вот, гьабурукай хкяна чпиз кьвед-пуд мероприятие тухурай, вири тухун тавурай. Только аялри иштирак аваз тухурай, жегьил муаллимри иштирак аваз тухурай, социальный педагог хьуй, историядин муаллим хьуй. Жезвач гьанал аквазва, икӀ са кьвед-пуд касдиз эверзава муаллимрикайни, допустим. Ну, за чиз чкайрин, чпин мероприятияр яз хьана кӀанда, чаз кӀанзавай, инал ацукьнавайбуруз кӀанзавайди только куьмек гуз я, наводящий ахьтин чавай жеда абур язва, чавай жеда кӀвалах язва. Эгер чпин инициатива, чпин желание хьана хьайитӀа кӀвалахар кьилиз акъудунал, значит, за чиз ам гьакӀан дежурный мероприятияр яз кьиле фин мумкин язва. Комсомольский организацийрихъ галаз сих алакъа хьайиди я. Армиядин службада авай вахтунда зун хкяна на правах райкома ВЛКСМ секретарвилиз. ЦК ВЛКСМ-ди грамотаяр авайди заз. Ахпа городской авайди я, вири конференцийри, областной, городской, виринра иштирак авурди я. Ахпа захъ галаз служить авурбуруз, ина авазва гьабурукай сад-кьвед галаз за телевидениедизни экъечӀ жеда, лазим хьайитӀа. Жегьилриз, ина физвай жегьилри, армиядиз гила тӀимил физва, вилик хьиз еке массовый призывар амач. Ну, ятӀани гьа физвай сад-вад касдиз, 10 касдиз кьванни гьа, гьана чир хьуй, чеб гьикӀ дуьз тухвана кӀандатӀа, гьа армейский службада виш миллет авай чкада, гьар жуьредин характерный инсанар авай чкада, гьана возглавить авуна комсомол секретарвал авун, им регьят кӀвалах туш, им еке авторитет, за гьамиша гьакӀ заз ганвай гьуьрмет я садва. За разивал хьайитӀа куьн экъечӀда телевидениедизни, газетдиз статьяни кхьида. Гьа месэладикай. Гьа, гьана за подробно излагать, значит, и советарни гуда, значит, как, маса за сиргъалдул дахил таравш. Комсомолдин 100 йис лагьана, гьабур авунвай кьван хъсан кӀвалахар жегьилри, гьукуматдиз. Дяведин йисарани героярни хьана. Ахпа дяве куьтягь хьайила Целина, БАМ, Магниткаяр къарагъардайла, палаткайрал яшамиш жез гьабуру зегьмет чӀугунвай. Къе чна акъваздай несилдиз, и чи райондани комсомольский бригадаяр авай тир совхозра, ана гьабурал пример къалурзавай. ГьакӀ хьайила чи общественностни, чи чӀехибуру, чи важиблу кӀвалах я школада акъваздай несилдиз дуьз тербия гуз. Ина дуьз гафарни лагьанвайбур вири, тимуровский командаяр гила гьам арадал гъиз тийиз хьайитӀани, юнармия командаяр ава вири школайра. Чна гьабуруз куьмек гана, соревнованияр тухвана, сад-садал абур дуьз тербия гайитӀа, гьакьван чаз регьят жеда, тамариз фидайбур тӀимил жеда. Са кьил даже са райондикай жезвай месэла туш яз. Ну, система авач, мад кьиляй авач, жуьреда кӀвалах эцигнавай туш. Ина четин жезва чкайрални тешкилиз месэлаяр. Общая атмосфера вуч, жегьилрихъ кӀвалахунин къайдаяр, абур гьелелиг кардик квач. Ну, чина кьван кьуртӀани, конечно, ийизва. Школайра тухузва кӀвалахар, культурадин учрежденияр авазва, лагьайвал, чи абур газетди, телевидениеди определённо, даже и кӀвалахар мумкин маса районра авазни авач. Фикирай вахтунда, вот, авач, Дагъустанда вичи гьахьтин ам ганвач адаз, республикадин вичи масштабный хьтин лагьайвал, чи программайра, чи планра са гьахьтин настрой гана тухун месэла. Гьам именно комсомолдани ва тухвана кӀанзава жегьилрихъ кӀвалах авач. Хъсан тухун патахъай, гьам наладить тавун патахъай. Парламентарни авазва молодёжный, маса организациярни авазва, авазва министерство молодёжный, амма по туризму лугьуз гьабур авазва, муькуь по спорту, вири ава абур. Но и конкретно инсанрихъ галаз кӀвалах тешкил авач, правда. ГьакӀ ина ихьтин арадал къвезвайди ихьтин месэлаяр, гьа жегьил спортсмен, гьабур вири комсомолдин возрастда авай инсанар яз. Вот, абурухъ галаз виликдай гьа тухузвай тир кӀвалах соответствующий. Гьана чпин первичный организацияри, маса организацияри и так далее. Гила гьа тренерар вучтинбур я гьана амизвай, ана авай вуч ксар я, вири пулариз элкъуьрнавайди я, еке пулар хьанва абурун жибинра. Вот, вугана гьабурун гъиле 15 миллион гвалда садан жибинда авалда, садан гъиле гьикьван ятӀани авалда, муькуьда адаз. Ибур акурла жегьилар дели жезва амайбурни. Ина кӀелна куьтягьнавайбур фейила, институтра гьанра кӀелдайла Дагъустанда иллаки университет хьайитӀани, атӀа институт хьайитӀани, чна тӀварар гила обязательно тур. Гьана авай къайда акур вахтунда аялриз чпиз чна воспитанныяр ахъайзава ина. В основном чи райондай физвайбур гьахьтинбур язва, чи школайра кӀвалах, чи районда эцигнавайди кӀвалах. Более-менее, ну, за фикирзава. Фейила атӀана аквазвай ам къайда совсем масад. Лугьузва, 25 касдикай институтда ава, примерно са зи хтулди лугьузва, ма гьи институт лугьудач, са вад кас я кӀелзавайбур. А муькуьбур къвен тир, ягъиз къиметар ахъайзава. Вот. Гьахьтин адалза, ма, и жуьреяр авай тушир кьван, гьа комсомол авай, на партийный система авай вахтунда, государственный вичин централизованный кӀвалахдай вахтунда, учебное заведение и так далее, ана вилик эцигнавай тир воспитательный процесс. Инсанди вич гьикӀ тухузватӀа. Вот гьада тухудай организация. Ну, ина заз чиз и месэладихъ галаз связанный чна кӀвалах тухун хъувуна кӀанзава, гьелбетда. Инал гьа комитет ава чаз по спорту, по молодёжи, спорту и так далее. Ну, кӀвалахзавай абур язва абур, ихьтин чпин месэлаяр ийизва, спортивный мероприятияр тухузва, но ихьтин ам авач, структура авун авач абуру ана туз. Чкайра, хуьрерани хьана кӀанда ахьтинбур, общественный абурни авуна кӀанда, желб авуна кӀанда. Абур только машгъул я спорт месэладал. Ам куь воспитательный кӀвалах икӀ ава, жегьилрихъ галаз в целом икӀ эцигна кӀвалах. Гьадан контакт с молодёжным парламентдихъ галаз, и чун хьтин ветеранрихъ галаз. Вот, абур инициаторар гьабур хьана кӀанда, чун общественный абур язва, чун ша лагьай чкадиз фейитӀа са касни авач. Чун наоборот, чна гьабуруз ам лахзавайди я, давай икӀ хьайитӀа хъсан я. Абур атана чи патарив, не чун пуд кас инал, молодёжный, инал, ама, Афгъанистандин ама авазва, союздин ама руководитель. Вири ихьтин инициативный ксар я, вал са касни авач. Но снизу вот это, гьа, халисан чпи гьа пулар къачуз авай руководительри, гьабурун ам хьана кӀанда. КӀвалах, ам хьана чкайрилай тешкил югъурна кӀанзава месэла. Молодёжная организация, давай чна ам российская, вон, школьникрин движение, давай школьный движение кардик кутун. Муькуь гьи аватӀа, гьабур кардик кутун. Вири ихьтин структурно, тахьай вахтунда, ахьтин эпизодическом жезва, ман совет посвящён, да, тухвана са мероприятие, всё. Гьадал куьтягьзавач кьван, надо же дальше работать. Гьакӏни, гьелбетда, кӀвалахдиз а кас авач, заз чизва, ман гьам кӀан куьн атӀана чарар ракъуриз герек авайди авачирди, вири организацияз фин вахтунда примерно вирида гъиле чарар авазва, кӀвалахдиз а кас аквазвач ана. Ну, гьам герекзавай чарани, герекзавай мероприятияни и так далее, вот гьадакай фикирзавай кас артух авач. Вот гьакӀни чаз бязи кимивилер амукьзава, гьа жегьилрин арада. Квез аквазва, жегьилар экъечӀиз физва хуьрерай. Вот. Авач кӀвалах. Ана чилер ава, ам ава кьван ишлемишди, за патара иллаки та яд гузвай чкаяр гадарзава. Гьа, гьабурал машгъул кас авач. Школьный участокар авайди, сада кӀвалахзава са участок, сана къайда ава. Са бязи чкаяр гадарзава гьабуру. Ана авазва инсанар, аялар авазва, гьана чпин внутришкольный абур авазвайди, общественный организацияр авайди. Каким-то путём их надо вообще-то амуна кӀанзава, къайда туна, цӀе туна кӀанзава ман. ГьакӀ хьана хьайитӀа, гьа и спортивный ана за фикирзавайвал, гьабурал контроль артух алатиз аквазвач заз. И детский спортивный абур, абур ман, школаяр, юношеский. Гьана тренерар хьана кӀанда, воспитателар халисан. Гьабуру сифте атай аялдиз лагьана кӀанда, икӀ тухвана кӀанзавайди, икӀ жуьреда хьана кӀанзавайди. Ну, тухузвач жеди, за фикирзава, им амуна кӀанзава. Гележегдани расширятьна ам хьана кӀанзава, месэладал, дериндай месэлаяр машгъул хьайитӀа, ам я. ГьакӀни им са адан кӀвалах туш, а чӀавузни са комсомол, комсомолди гьам гьа партийный организацияр машгъул жезвай тир, гьа чӀавуз гьа процессдал, и профсоюзный организацияр жезвай тир, пионерский организация, иллаки сифтедай башламишдалди клятва авай тир, торжественно кьабулзавай тир, гьикӀ ам ийидатӀа. Гьа пионердиз вилез кьабулай вахт зи рикӀел, например, пуд лагьай классда авай кьабулнавайди я. Амма хтана кӀелна хьиз инал цӀарцӀе, амма линейка лугьузвай пионерский акъвазарна хьиз, гьакӀ вучиз хъсан самодеятельный артист, концерт гана школьный чпи абуру. Вот, къуватралди. И так далее. Вот это инсандин память амукьзавайди ман месэлаяр. Вот, гьакӀни, Нариман, куьне и, амма къурмишна месэла хъсанди я. Столетие, амма, ихьтин къайдада, це лисан къене чна амунвидал машгъул хьана тухванвайди ихьтин мероприятиярни. КӀвалах тухузвач лагьай гаф туш, но за фикирзавайвал, гьелбетда, амай районрани, амай республикадин, муькуьнрани вирида сад хьиз гъиле кьуртӀа, ина физвайди чилерихъ галаз кӀвалах. ТахьайтӀа сана са жуьре тухвана, ана муькуь къиметар гуз инал. Вот, сабур гъилера, джипра аваз къекъвезватӀа, са жегьилар, атӀа университетриз, атӀанриз физ. А муькуьдаз недай вичиз стипендия гун тез гьанал, ел-ел кьил хуьдай, муькуь ана организация гьикӀ къведардал? Как это можно? А атӀа вахтунда абур вири са состояниеда авай тир. Чна стипендия къачузвай тир 35 рублей, виридаз къвезвай гьам тир. Амада авачир. Повышенный къвезвай тир 45 рублей. Хъсан кӀелайла. Ну, и так далее, ну, гьакӀни и адам известно, и адакьлан лугьузва, маса организацияр абур ийизва, ма абуру, и кӀватӀунар, форумар, молодёжь и так далее. Гьабурни за чидач, вурар атана абур ялзавайбур, вуч так далее, там, гьакӀни и кведа, и месэла, атӀа кьиляй хъсандиз кардик кутуртӀа, чиз, тахьайтӀа чавай кьил жедач ам. Ну, ятӀани чна чи районда масштабда авуна кӀанзава кӀвалахар. Вот, чна ийизвайди я, чун как ветеранар я, чун ам я, чун гьазур я. Гьи мярекат хьайитӀани иштиракни ийизвай, чна ийидайди я. Вот. Ну, район руководитель яз куьн на и кӀвалах возглавить ийизва. Чаз кӀанзава и кӀвалахар вири дуьз фена. Ну, Хъийидай кӀвалахар санбар ава, чна ийидай кӀвалахар, дугъунвай месэлаяр аваз хьайитӀа, чна генани чи пай кутада, кӀанзаватӀа круглый стол яд хьайитӀа, пожалуйста, круглый стол хъийин. Чна гьакӀан чна ацукьай, къарагъай чкадал чи гьалтай, чи абур жегьилар, абур чна ихтилатар ийизвайди абурухъ галаз. Вот, ахпа, так что чи рикӀ кузвай ксар, чи абур, халкьдиз патахъ фин патахъай, чи жегьилар дуьз рекье тун патахъай, гьа куьне лагьайвал, разводар икьван жезва лагьайла, ана жегьилрин гьа чӀавуз куь рикӀел аламатӀа, тоже, лап гьарай акъатдай месэлаяр язва. Ахпа маса хьтин жегьилри чеб тухузвай къайдаяр, ина машинра ава жегьилри ролдихъ галай, аялар гала, анихъ машиндихъ, ролрихъ. Хъсан машинар кӀанерик, аял ролдихъ галай. Гьални ийизва. Яз им комплексно, им еке месэла я, яз. Но а чӀавуз комсомолди вири месэлаяр авай тир. Гьадагай верна лугьуз жезва, ам вичи анал организация верна, яна акӀ тухузвайди лагьана. А гзаф месэлаяр хьайитӀа артухан, генани ада осложнять ийиз хьайитӀа, маса къайдаяр авазва. Валакин чна чи кӀвалах чна гьелбет тухвана кӀанда. Ну, авай организацияр худ кутун хъувуна кӀанда. И молодёжный абурухъ галаз связанный организацияр, гьабуруз кьил тулан хьана кӀанда. Вот, гьа структураяр, гьабур жедайбур ма, исятда авай кванриз килигна, гьана хьана кӀанда абур. Вот, са дережада гьа касдиз чизвайди хьана кӀанда, гьана авай жегьилдиз, вуч контрольдик са жуьре квайди. Вот. Гьада мехъер ийизва, например, мехъердай хъсан тостар вири лугьузвайди, ну, гьадаз гьахьтин сам хьана кӀанда. Гьа ЗАГС-ра гьи структура гьам тешкилдатӀа, адан жавабдарвал жедайвал. То это ам туш, и мехъер авуна, и хизан тешкил, им чи общее ам я. Има чи государственный, ихьтин масштабный проблема я. ГьакӀ ина гьакӀ хьана хьайитӀа, жеда чна мад завод лугьуз, квез лугьузва, чун инал руководителар общественной организацияри, чна алахъ генани ам ийида, исятда дополнительно вуч тухун хъувуна кӀанзаватӀа, пожалуйста, лагь, чна трактар. И комсомольско-пионерский организацияр создаватьнавай тир, инсан вуч арадал атай вахтунда, школадиз атайла, гьадал воспитательный, воспитательный рекье гзаф кӀвалах тун патал. А и воспитание кӀвалах вичин чи халкьдин къайда авай тир, сифтени-сифте кӀваляй къвезвай тир. КӀваляй диде-бубади чӀехи-гъвечӀиди гьуьрмет ая, чӀехи-гъвечӀидиз уважать ая. Ахпа школади кӀела, хтайла хабар кьазва, адаз килигзава, дневникдиз килигзава, и гьадаз къиметни гузва. Школадиз фидалдини диде-бубади ацукьарна хьиз тарс хабар кьазвай тир, заданияр ацӀурна лугьуз. Гьелбетда, им еке тир кӀвалах тир, чи къвезмай поколение воспитать авун патал, арадал тун патал, ихьтин еке дережадихъ агакьун патал. Гьелбетда, сифтени-сифте и воспитательный кӀвалах чна гьар са родительди, гьар са хизанда хъувуна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа гьалай гзаф кӀвалахар аслу я. И физ хтай вахтунда аял хабар кьазвач гьинвал авуна, тарсуниз фейи вахтунда вуч атанвай лугьузвач. А школада къенепатани гьа вахтунда, чӀуру кӀвалахар вахтунда, комсомол собраниедал обсудитьна, наказатьна, амма газетдиз акъудна, школьный газетар авай тир вахтунда, стенной газетар. Акъудна хьиз ихьтин ам ийизвай тир, дуьз рекьел хкизвай тир. ГьакӀ има гьа кӀвалахни ихьтин школада воспитательный кӀвалах патахъай ихьтин месэлаяр ибур тухузва. Ну, генани чна гьа месэла школадани ихьтин давамар хъийида. Гьа алатай девирда, алатай уьмуьрдиз ихьтин аялриз гьамиша гъавурда туна кӀанда, и кӀвалахар авунвай тир, ихьтин комсомольский бригадаяр, ихьтин дяведин вахтунда геройяр, дяведин вахтунда, дяведилай гуьгъуьниз чи производствора ихьтин еке агалкьунар аваз комсомолди иштиракна, чи гьукуматни партиядихъ галаз, комсомолдихъ галаз гьакӀ садав икӀ арадал атанвайди. Ахпа гьабур чна давамар хъийида, инал управление культурыдин тавунвай кӀвалахар ава, чи библиотекара, художественный школара, ва ахпа спортдин комитетдин представитель инал алач, гьамани программа, план абур авунвайди, вуч авунатӀа хабар кьуна хьиз чна давамар хъийида, давамар хъийида. Ахпа муькуь тухунин патахъай заз икӀ лугьуз кӀанзава, Нариман Фатимович, гьелбетда, столетие уьмуьрда садра жезвайди я. ГьакӀ има и маса районра икӀ ийизва, акӀ ийизва, чна адаз са фикирни гудач, Дагъустанда икӀ ийизва, адазни са фикирни гудач. Ну, чи районди дуьз къайдадаказ, еке залда оформление вичин къайдада авуна хьиз, и тухвайтӀа, зи фикир гьакӀ я, Нариман Фатимович, и жегьилрин иштираквал аваз вини дережада. Гьа патахъайни чна план, сценарий гьабурни туькӀуьрда совместно чи начальник управления культуры, образования, гьабурухъ галаз, и чи общественникрихъ галаз, и кӀвалах жезмай кьван хъсан тухуда, чна амай кимивилерни чна аламай вахтунда арадай акъудда. Кьванзавай тир. Гьайиф хьи, гьамиша чи къуллугъвилерини вахт-вахтунда виликай месэлаяр ахтармишна, хьанвай, тахьанвай месэлаяр чи вилик эцигзавач. Авайди кьабулнавай единый календарь, постановлениедалди, гьана мярекатар гьикӀ кьилиз физватӀа, гьана жавабдар инсанар авайди гьар са мярекатдин. Фадамаз, виликамаз, са варз виликамаз и кӀвалахризни артух яб гузвач, дуьз туш, юлдашар. Гьа и месэлани, исятдани къе 11 лагьай ам я, октябрдин 11 я. Чаз вахт ама. Вири лазим тир жавабдар къуллугъвилери кьабулнавай планар, кьабул тавунвайбуру, гьакӀ ихтилатар ийизвайбуру, гьеле ихьтин чал агакьар тунвайбуру, тӀалабда агакьар хъувун куь отчётрихъ галаз. ВучӀ лагьайтӀа гьар са мярекатдин чна нетижаярни кьун лазим я. Идан важиблувал инал куьне вирида къейднава, куьне насигьатар хьизни лагьанва, гьа и куьне лугьузвай ихтилатар, иллаки чи яш хьанвай чӀехи инсанри, гьабур жегьилрал агакьарна кӀанда. Куьне инал лагьай куь ихтилатар, насигьатар, абур жегьилрал, акьалтзавай несилдал агакьарна кӀанда, гьакӀ ина чна и мярекатар лап ери аваз тухвана кӀанзавайди. Сад лагьайди, йикъан патахъай чун меслят хьайивал 29 лагьай октябрдиз тухуда. Мад сеферда фагьум-фикир хъия, гьикӀ тухудатӀа, торжественное собрание яз кьилди чӀехи залда тухудани, гьаниз эверзавайбурун инсанрин кьадар, низ эверзава, ветеранриз, гьикӀ, абур вири гиламаз гьазурна кӀанзавай месэлаяр. Лазим я, гьи культурадин мярекат хьайитӀани, ам куь къаюмвилик кваз физвайди я. Чун вири квез куьмекчияр я. Зун, Рамазан Далимович, Валентин Валханович, компартиядин секретарь яз, вири мярекатар, Валентин Валханович, куь къаюмвилик кваз фена кӀанда. Общественный тешкилат яз, партия яз, вири инал тухузвай мярекатар, инал структурайрин руководителярни ацукьнава. Гьабурухъ галаз сих алакъа хвена тухвана кӀанда, эгер ихьтин яб гун тийиз ахьтин кӀвалахар аваз хьайитӀа, тӀалабда зал агакьарун. Чна вуч кӀантӀани я лагьана тухузвай мярекат туш, и мярекатдин метлеблувал лап артух я. Гьа инал куьне лугьузвай ихтилатар, телевизорар хьуй, жегьилар гьикӀ, гьихьтин тербия абуру къачунватӀа, авай алакъаяр несилрин. Ибур вири исятда акьалтзавай несилди чна и кӀвалахризни яб тагайтӀа, ахпа гележегда вуч жезвайди? Квазва чи аялриз гьихьтин къайдада таъсир ийизватӀа телевидениеди, жезвай чӀуру кӀвалахри. Гьич яб гайитӀани вири къвезвайди чӀуру абур хабарар я къвезвайди. Хъсан хабарралди, ихьтин кӀвалахдалди, зегьметдалди, ватанпересвилелди, и кӀвалахар чна тухвана кӀанда кьван, ихьтин таблигъатдин кӀвалахар. Эгер жегьилдиз зегьметдал рикӀ гъун, и месэлаяр фикир тагайтӀа, абурукай гьихьтинбур жеда? ГьакӀни 90 лагьай йисарин жегьилар гьихьтинбур ятӀа, ну, гзаф пай ма, гьихьтинбур ятӀа чаз аквазва. Гьихьтин девирда абур арадал атанатӀа аквазва. Исятда и кӀвалахриз гьукуматдини фикир гузва. Гьукуматдин мумкинвилерни гузва чаз. Чи гъиле ава кьван мумкинвилер, чна и кӀвалах тухун дуьздаказ. Гьавиляй инал ацукьнавай юлдашрилай гьардалай аслу я месэлаяр. Эгер чаз аялар играми ятӀа, акьалтзавай несилдикай чна фикир ийизвайтӀа, чна и кӀвалахар формально ва дуьз къайдада тухвана кӀанда. ГьакӀ ина инал лагьай ихтилатрал зун лап рази я, вуч кӀантӀани хьуй лагьана отчёт патал тухумир. Ихьтин кӀвалахар авай тушир, эхиримжи вахтара школайра ахьтин кӀвалахар артух жезва. И мярекатар чи районда авайбурни, Къачабег Эминович, за квев мад кӀевелай истемишзава, жуван дидед чӀалал твах. Дидед чӀалал твах. Чи аялар урус чӀалал лап кьадардилай артух рахазвайди. Урус мярекатарни хьурай, урус чӀалал тухузвай мярекатар. Бине дидед чӀалал хьанва, ихьтин кӀвалахар авай тушир. Мад за ви галахъ лугьуз тамир. Лацбудинч, куь къаюмвилик кваз и кӀвалахар дуьз къайдада тешкила. Тухузвай мярекатрин еридизни фикир це. Фикир гузвач, юлдашар. Инал дуьз ихтилатар, гьам статистикадин, гьам цифрайрин, гила инсанар ягъалмишна жедайди. Но ягъалмишунрин кьадар артух жезва, гъалатӀар артух жезва, нукьсанар артух жезва. Ибуру ийизвай кӀвалахдиз чӀуру къимет арадал гъизва. Гьам образовательный сферада, культурадин сферада ва маса ихьтин хилера. Гьам куьне фикир хъия, гьикӀ тухудатӀа, зал агакьар квез. Культурадин, спортдин, молодёжный парламентдин иштираквал артухарна кӀанда, артухарна кӀанда. Турнирар, положенияр, Лацбудинч, ни йикъара амая, гижел вегьемир. Шахматра, шашкара, мини-футболда. Гьа юкъуз чун агакьайтӀа, Макьарал футбольный поле ахъайайтӀани жеда. ам акьалтзавай несилдиз ам ийизвайди я, ам комсомолдихъ галаз алакъа авуртӀани жезвайди я. Килиг, фагьумна, фикирна, заз куь теклифар, зал куь теклифар агакьар. Турнирар тухун патал чӀехи къуватар герекзавани? Хуьрерин арада, школайрин арада, лёгкий атлетикада, муькуьна, атӀана жезвайди кьван кӀвалахар? Вучиз ийизвай туш? Вучиз ийизвай туш, за квевай хабар кьаз. Давай, образованиедин и кӀвалахриз куьне фикир це. Гъавурда ава, чилерин месэлаяр ава, экономикадин месэлаяр ава. Гьабурухъ галаз и кӀвалахризни артух фикир гана кӀанзавай. За тӀалабда и кӀвалахриз лап дуьз къимет гун. Молодёжный парламентдин месэлаяр, волонтёрар ава чаз. Молодёжный парламент ава. Ибур яцӀа хьана кӀанда, ибур кӀвенкӀве хьана кӀанда и мярекатрин. Чаз молодёжный парламент ава, кӀвалахиз чизвай, кӀвалахиз кӀанзавай инсанар я. Мярекатар тухуз жезвайбур я. Инал накь ацукьна, гьа чпин къуватар яз, чун вилик акатна авуна кьван ихьтин гъвечӀи мярекат, мад ийизва кьван, мад авур чкаярни ава кьван, мад хъийизва кьван. Гьана ихьтин абурузни чна фикир гана кӀанда. Гьа воркаут площадкаяр виринра ава. Таха гьада ама. Турникрал чине акъудун, ама вун, аялриз чир хьун, им пис кӀвалах туш кьван. Армиядиз фейилтӀа истемишзавай. Круглый столар, ама, Жабраил Муртазаевич, за квевай тӀалабайди круглый столрин планар це. Чи районда бегьем месэлаяр ава, комсомолдин, има гьакъикъат я, им чна тухвана кӀанзавай. Круглый столарни анал низ эверзава, вуж рахазва, гьам гьикӀ тухузва, тухузвай журналист фадамаз гьазур хьана кӀанда, вуч суалар гуда, чпин материалар гъана кӀанда, комсомольский билет, ахпа шикилар архивный, ибур телевизорда раижна кӀанда. АтӀа зегьмет чӀугунвай чи комсомолар ава масанра, райондин къеце, ина бригадаяр яз, хуьруьн майишатда, заводра, фабрикра. Ихьтин дуьз тӀебиат арадал гъваш ма, гьава гъваш ма и комсомолдин. Не, чаз аквазвач, ну, дуьз ихтилатар ийизвайди. Ина атӀана гузва, адаз ихьтин ам жезвач, адаз гьикӀ лугьудайди. Адан дережа зайиф жезва. Заз кӀанзава куьне тухузвай ни октябрь варз и комсомолдин мярекатриз талукь ян, гьахьтин районда гьахьтин атмосфера хьун, гьахьтин гьал хьун, гьахьтин дережа хьун. Гьам квелай аслу я. Средства массовой информациядилай гзаф месэлаяр аслу я. Куь вири чӀуру къенидин агакьарзавайди халкьдал. Квехъ яб гузвайди, квез килигзавайди. Амай месэлайрихъ галаз санал и месэладизни куьне артух фикир гана кӀанда. И кӀвалахдиз куьне неинки и комсомолдин мярекатриз талукь яз, амай мярекатриз талукь язни артух яб це, артух кьиле твах. Гьа круглый столарни, хуьруьн майишат, экономика, налогар. Твах, буюр. Ина исне кьван чна яб гузвайди Кьасумхуьруьн советдихъ. Килига, са обхода я, са рейда я. Кьуру тарифар мир, авай татугайвилерни ала, хъсан агалкьунарни ала. Сниматьзавай инсанрин дуьз амурай, къачурай лентиниз, адаз, камерадиз. Алуьтхуьруьн кьилел алай атӀа зирзибилри мад чна садра михьнавай тир. Гьабур къалур, вири инсанри гьар гьафтеда кьведра машин къвезвайди Алуьтхуьруьз. Инсанри гадарзава вацӀуниз кьерез, зирзибил. Бес кӀвалахар квез аквазвач? Гьинав чи советникар? Гьинав чи хуьруьн авай инсанар? Вучиз заместителри чаз информация гузвай туш? Вучиз чаз рекьера, хуьрера аквазвайди кӀвалахар? ГьакӀ ина и кӀвалахрал куьне эвелни-эвел средства массовой информации желбна кӀанда. Куьне бегьем кӀвалах ийизва. Бегьем кӀвалах ийизва. Ибурни хьанатӀа, ибур авун чарасуз, и кӀвалахриз фикир це, и месэлаярни твах. Ахпа вири тухузвай мярекатарни, Жабраил Муртазаевич, заз гъавурда ава, куь журналистарни дишегьли веледар жезва, гъуьлуьз фена, декретдиз фена, муькуьм хьана, атӀам хьана, ихьтин кӀвалахар жезва. Жагъур са эркек гада журналист, ихьтин са тӀимил кьван йигинвал квай, цӀи, ихьтин. Гьахьтин са кас жагъурна, и вири мярекатар куьне телевидениеда къалурзава, газетда ва сайтда хьурай, исятда электронный адан дуьнья хьана. Газетар кӀелзавач, газетар кӀелзава и ара, компьютерра, айпадра. И кӀвалахдизни фикир це. Ибур куьне кхьихь ам протоколда, ответственный секретарь, секретарь оргкомитета куь, ибур къейд авун тӀалабда. Библиотечный системада неинки инал алай библиотекайра, гьакӀ хуьрерин библиотекайра виринра тухвана кӀанда мярекатар. Хуьрерани, Майрудин Бабаханович, вири хуьрера. Абуру гьукуматди пул къачузвайди я, зи тӀалабун я, вири хуьрера главайрихъ галаз санал, Лацис Абидинович, хуьрерин кьилерихъ галаз санал ихьтин мярекатар тешкилун. Гьана хуьрера яшамиш жезвайди гзаф, и комсомолдин девирда зегьмет чӀугунвай кьегьал рухваяр, чи бубаяр, дидеяр, гьабурухъ яб це, гьабуруз эвер, гьабур саймиш ая хуьрера. Главайриз лагьана, хуьрерин библиотекайра, хуьрерин культурадин маканра и мярекатар тухвана кӀанда. Ибур куь гуьчвилик хьана кӀанда. Художественный школади чпи алай месэлаяр, конкурсар, выставкаяр, Дом детского творчества. Заз къалур абуру авунвай кӀвалах, Къачубег Эминович. Художественная школа Майрудин Бабаханович, музыкальная школада. Комсомолдиз талукьарнавай манияр авайди я, абур чи япара исятдани амайди я. Гьихьтин ватанпересвилин, гьихьтин манияр авайди я. Гьа гьахьтин манийрал, гьа комсомолдин девирдин гьерекатрал, ктабрал, эсеррал, яратмишунрал чна жегьилар вердишарна кӀанда. Гьабур илитӀна кӀанда, кӀанзни дакӀанз. Лезгидални, гьакӀ ина зи тӀалабун я, хъсан концертный программа гьазурна кӀанда куьне, Майрудин Бабаханович. Хъсан концертный программа. Аялар желбна кӀанда, музыкальная школа, Дом детского творчества, хор ва амай чи мумкинвилерикай менфят къачуна, куьгьне манияр комсомолдин девирдиз, комсомолдикай, гьабур цӀийи аранжировка аваз, квез ине са 10, 12, саки 19 югъ ава куь гъиле, за тӀалабда заз дуьз концертный программа гьазурна. Торжественно тухузвай мярекатрихъ галаз хъсан концертный программа хьана кӀанда. Неинки аялрин къуватар желбна, гьакӀ хуьрерин культурадин маканрини. Са гьафтедин къене куьне зав агакьарда план. Лезги газетди и кӀвалах хъсандиз тухузвайди чна къейд авуна кӀанда, чнани чухсагъул лагьана кӀанда. Зенг авуна, лагьана, куьнени ама, Рамазан Буримович. За чидай гьалда сайтда са къайдада, са витери, са ихьтин ан тежедайвал, бейкефар тежедайвал, так правдади, правительстводи кӀвалахдиз фикир гана кӀанзавайдикай лагьайтӀа пис жедач. Гьам чи виридан, чи халкьдин тӀалабун я. Так правда, правительство чи халкьдиз къуллугъзавай, гьукуматди пул къачузвай идараяр я. Са къайдада лагьайтӀа жеда. КӀвалериз фена кӀанда, фена кӀанзавайбур, абуруз куьне ихьтин мад фикир хъувуна, гьиниз фида, вуч ийида, гьикӀ фида, гьабурни гьазурвал акуна фад амаз, чпин архивар, чпин шикилар. Ибур зегьмет чӀугунвай, ибур чи хуьруьн агьалияр, ибур чи райондин инсанар, ихьтин гьуьрметзавай инсанар, ихьтинбур ава кьван чаз гьар хуьре, гьар мегьледа. Ну, абурун патав фена, са мярекат тухвана, са чухсагъул лагьана, жегьилар, аялар ракъурна школайра. Жезвай кӀвалахар я кьван. И кӀвалахризни куьне фикир гана кӀанда. А кинояр куьне гузва ман телевидениеда, анал «Молодая гвардия», «Как закалялась сталь». Абур гьакӀ гана кӀандач, куь школайра ава тербиядиз талукьарнавай мярекатар. Къалурна аялриз са классдин кино, чпин са сочинение кхьира, изложение кхьира, чпин фикирар лугьура. Зегьметдикай, зегьметдиз къимет гура. И формально тахьун патал ихьтин кӀвалахар авуна кӀанда. ТахьайтӀа вуч кӀантӀани хьуй лагьана, зи тӀалабун ийимир. Чал халкь хъуьруьрмир, вуч кӀантӀани хьуй лагьана план кьабулнава, тапшуругъ ийимир. Ийизвай шей тӀимилни хьурай, инал лагьайвал, гьангула хьурай, еривай шей хьурай. Конкурсар тухвана кӀанда. Инал дуьз ихтилат ийизвайди, имани куь фикирдикай хкатнава, Лаци Сабидинович, Къачубег Эминович, детский-юношеский спортивный школаяр ава. Авани чаз? Тренерар ава. Тренерри са сагъламвилин, спортдин рекьяй тарсар тухузвай туш кьван. Абурун тӀвар язва муаллим. Я? Муаллим. Муаллим. Муаллимдин месэла спортдин, дзюдода, самбода, борьбада, гъилер чуькьуьна, волейболда, футболда мярекат тухуналай гъейри, абуру тербиядин кӀвалах тухвана кӀанзава. Я? Гьабурни чи махлукьат яни, тренерар, муаллимар? Я? Къалур къачуна телевидение. Фена са тарсуниз, тарс икьван тухузвайди аялрихъ галаз. Маса анра хьиз чна пулсуз тухузва кьван, гьукуматдин адак кваз, къаюмвилик кваз. Абуру гьукуматди пул къачузвайди кьван. Къалур гьар рекьяй, дзюдода, самбода, гъилер чуькьуьна, футболда, волейболда, шахматра, гьикӀ тухузватӀа. ГьакӀ ина заз ихьтин абур къвезва замечанияр средства массовой информацийриз, вучиз лагьайтӀа гьи хел къачуртӀани районда кьилиз акъудзава, гьам квехъ галаз алакъалу жезва, Жабраил Гьамзатович. Квехъ галаз алакъалу жезва, куь кӀвалахдихъ галаз алакъалу жезва. ГьакӀ ина и кӀвалахдиз куь газетдин амани, телевидение санал ихьтин тупламишна, и кӀвалахар твах. Гьар рекьяй за тӀалабда и октябрдин вацра, гьам комсомолдин месэлаяр, тербиядин месэлаяр, чпин вилик квай месэлаяр, абуру гьикӀ тарс гузва, вуч лугьузва абуру аялриз, акьалтзавай несилдиз, абуру сагъламвилиз килигзавани, абуру михьивилериз килигзавани, абуру тухузвай тренировкаяр тухузвай чкаяр михьизвани, михьизвачни, абуру гьихьтин агалкьунар ава, гьихьтин аялар ава чаз. Чазни къалура абуру ийизвай кӀвалах. Куьнни чкайрал алад руководителар. Гьавиляй куь куьмекчияр я зи средства массовой информации, чи администрациядин кьилин куьмекчияр. Гьа и муаллимрин кӀвалах, тренеррин кӀвалах гьикӀ кьиле тухузватӀа, за тӀалабда октябрдин вацра тешкилна къалурун. Вирибурун. Октябрда вири агакьдач, гьар рекьяй са-садар, гьа им куь гьамиша къаюмвилик хьана кӀанда. Фейила хуьруьз, къалур ви расписание, вуч тарс тухузва, шумуд аял ава, гьихьтин аялар я. Инал ийизвай мярекатар вири компартиядин гуьчвилик кваз кьиле фена кӀанда, Валентин Улханович. Исятда инал общественный тешкилатарни ава, независимая оценка ава. Гилан гьеле хьанвай туш культурадин ва маса рекьера. Чи гьар са общественный тешкилатдиз ихтияр ава къимет гуда. Къимет гуда идарадиз, гьам культурадин, гьам образованиедин. Куь къиметрал бинелу яз райондиз къимет гузва, куь къиметрал бинелу яз чна гьа тешкилатдиз, образовательный, культурадин, спортдин къимет гузва. Социальный рекьяй, сагъламвилин рекьяй. Гьавиляй и къуватдикай менфят къачу. Общественный тешкилатри и жигьетдайни чаз куьмек гана кӀанда. Куь фикирар лагьана кӀанда, дуьздаз дуьзди, чӀурудаз чӀуруди лагьана кӀанда. ГьакӀ критикавал патал ваъ, куьмек яз. За гаф лугьузвай. Инал дуьз ихтилатар я, хуьр, хуьруьн тарих, хуьре авай ихьтин чпин тӀвар-ван тунвай инсанар, тазвай инсанар, зегьмет чӀугунвай, зегьметкеш инсанар вири хуьрера авай. Гьабур вилик кутун тӀалабда за. Гьабур чешне яз къалурна тӀалабда за. Гьа вахтунда алакъаяр жезва акьалтзавай несилдин, исятда авай, 40-50 йис хьанвай инсанрин ва бубайрин чи алакъаяр несилрин несилрал гьакӀ къвезва. Куьнени, Валентин Улханович, заз ихьтин тӀалаб ава, комсомолдикай авай информацияр интернетрани ава, анрани ава. Гьабурухъ чун ягъан тийин, куьне ихьтин памятка хьиз авуна школайриз ма, месела. Гьихьтин цифрайриз квез фикир гудатӀа, ам са чӀехи месэла туш заз чидайвал. Агакьара районное управление образованиядив, гьабуру школайрив агакьардайвал. Гьа школайрани куьне ийизвай кӀвалахрай, инал куьне лугьузвай фикирар дуьз я, тимуровское движение, шефство авун, памятникар, начагъ инсанар ава, диде-бубаяр ава, хтулар, балаяр, вири патарал алайбур, социальный блокдихъ галаз, гьабурни желбна кӀанда и кӀвалахдал, гьабур чи районда авай идараяр я. Шефство авуна са хизандал, са багъдал, са ихьтин школайра ахьтин кӀвалахар тухвана кӀанда, памятникар авай гьалдиз фикир гана кӀанда, гуьмбетар районда, комсомолдиз, масабуруз. Ахпа и гьаяр тухузвай мярекатрин, адан круглый стол хьуй, образованиедин гила тухвай мярекатар санлай нетижаяр кьурла, Къачибег Аминович, куьне куь фикирар агакьар, белки чна фикир таганвай чкаяр ава жеди, аялриз акунвай месэлаяр ава жеди, муаллимриз акунвай месэлаяр ава, гьакӀ культурадин адани. Яни гьамиша ихьтин кӀвалах тухвана кӀанда. Инал опытный участокрин патахъай зун рази я. Чилер жагъуриз жезвайди я. За тӀалабун тир, Жабрун Зоевич, вири школайриз фена ахтармишун, чилер гьикӀ ишлемишзава, парникар, теплицаяр гьикӀ ава, абурун нетижаяр заз акунвач. Гьавиляй исятда ноябрдин варз алукьдалди заз авай гьал чир хьана кӀанда, багълар кутун тавунва, чпи чилер ишлемиш тийизвай школаяр заз чир хьана кӀанда, гьабуруз талукь яз лазим тир серенжемар кьабулна кӀанда. Кьабулун патал заз дуьз информация агакьар. Лацу Сабидинович, квез мумкинвал жагъурна киш хуз, къачуна Къачибег Аминовичахъ галаз, алад школайриз, къачуна телевидение. Инал чна гузвай тапшуругъар гьикӀ кьилиз акъудзаватӀа килиг. Хуьрерани, амай чкайрани. Советникрикайни за тӀалабда вири рекьера, культурадин, образованиедин, экономикадин, хуьруьн майишатдин, чпин фикирар зал агакьарун, чал агакьарун. Вучиз лагьайтӀа куь куьмекчияр хьана кӀанда администрациядин, куь насигьатар чаз лап важиблу я. Общественный тешкилатарни, женсовет, совет афганцев, чернобыльцаяр, абур курироваться юлдашри, и организацийризни тешкилатриз яб гана кӀанда, абур вилик кутуна кӀанда, гьани руководителарни кьил-кьилел алай инсанар я, гьаник акатзавай инсанарни чи хуьруьн агьалияр я, райондин агьалияр я. Амма чи инал гьамиша вилик-кьилик квай общественный тешкилатрилай гъейри, гьабурни желбна кӀанда, гьабурун къуватдизни фикир гана кӀанда. Женсовет, совет афганцев, чернобылрин, адан гьерекатрин совет. Ахпа, ну, ихьтин чан алай организм хьиз хьана кӀанда администрация, гзаф месэлаяр, Югъ телевидение къачуртӀа, гьа куьчедал фена, кимерал ацукьнава хуьрера яш хьанвай инсанар. Гьабурувай хабар кьуна, гьабурукай са ам авуна, гьикӀ тира, гьикӀ тушира, чпивай жедай са насигьат гура, куьн инал чи общественный тешкилатрин руководителри гьикьван хъсан насигьатар ганва. Эгер гьар юкъуз чна и кӀвалахдиз фикир гуз хьайитӀа, гьикӀ ятӀани сад-кьве кас чӀуру кӀвалахрикай, чӀуру ниятрикай, чӀуру фикиррикай кьулухъ ийида. Гьамиша чи телевидениедани чун гьакӀани абурун чӀуру хабаррин юкьва авайди вири патарихъай, гьа каналрай къалурзавай шоуяр, муькуьбур, атӀабур, къалурзавай кинояр, хизандихъ галаз ацукьна килиг жезвай туш. Амай мярекатар, гьахьтин кӀвалахар тӀимил хьун патал чна чи къуватар желбна, гьелбетда, чагай кьилди коммунизм жедай туш са районда. Ну, гьикӀ ятӀани гзаф месэлайриз фикир гана, абуру вилик, чӀуру месэлайрин вилик пад кьаз жезвайди. Гьавиляй и месэладизни фикир це. Ахпа эгер спорт комитетдин ана четинзаватӀа, Лацвидинович, агакьзавачтӀа, заз чидай гьалда гележегда куь фикир я, вообще и структурадин администрация патахъай куь, Рамазан Баримович, вообще чи ихьтин вилик-кьилик квай юлдашар, фикир це, абур чагай сад авуртӀани жеда районное управление образования, спорткомитет, абур ийизвай кӀвалах сад я кьван. Килига предложенияр, культурадин месэлаяр, муькуь месэлаяр, яни структура патахъай алатай сеферда за квез умуьмуьздини вуз хадин лагьайди, килиг, заз фагьумна, фикирна, вири патарихъай алукьна, галукьна, дуьз предложенияр це. Яни са организацияди, са тешкилатди районда тухузвай мярекат, им кьилди адан туш. Гьадаз куьмек яз вири структураяр хьана кӀанда. Месела, и комсомол яни, им са районное управление образования туш, спорткомитет адан къвалав хьана кӀанда. Культура къвалав хьана кӀанда. Я культурадин къвалав вири хьана кӀанда. Яни гьакӀ хьана кӀанда кӀвалах. Гьа кӀвалах куьне, куь гуьзчивилик квайди, Лацвидинович, ам куь кӀвалахдин нетижадилай аслу жеда. И месэлайрихъ тир зазни квехъ галаз рази яз лугьуз кӀанзавайди. Чухсагъул куьне иштиракна, куь хъсан фикирар лагьана, заз чидай гьалда. Ибур чна инал куьне лагьай ихтилатар, чна нетижа кьур месэлаяр кьилиз акъудайтӀа, чагай хъсан мярекат тухуз жеда. ГьакӀан вуч кӀантӀани хьайила тухун тийин чна, идакай себеб жедайвал, халкьдиз, акьалтзавай несилдиз куьмек жедайвал, гьакӀ тухун чна вири мярекатар. И жигьетдай квез чухсагъул.